Nɛr malä kɛ nhiam, bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ nhiam kɛn kɔn wä nhiam ta̱a̱ kɛɛl kɛ dämandan, kiɛ gatdan, kiɛ comedian kɛl mi ŋa̱c kɛ caap kɛ ti kɔn ti la lätdɛ. Kä jɛn bä ɛ lɛn mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, luäk ɛ Nuɛri kɛ lät ti ŋuan. Cɛn ɛ bi lat kɛ nhiam bä rɔ lat kä ruaadɛ, kɛ kɔr kɛ gua̱thdan cɛ thuɔ̱k yɔ. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy ruacɛ banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä jɛn interview mɛ kiɛ tieny mi bä dämandan bä jɛ thiec jɔn kɛ kui̱ comedy kä kiɛ kɛ kui̱ lɛ̈ŋni kiɛ caap tin kɔn in lätdɛ. Go̱o̱rä jɛn ɣöö dee yɛn nɛmɛ dee yɛn nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn kä dee yɛn subscribe bä kä Nuer Online TV channel kɛ ɣöö ben yɛ kula nöŋ ruacni tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn kiɛ ben ya nöŋ nɛy tin kɔn ti nhɔk jɛn kɛ ɛn ɣöö la kɛn lɛ̈ŋ la kɛn ka lät kiɛ ji̱ caapni, rɛy wecdan kɔn nɛy ti kɔn la Nuɛri. Gua, ni channel dun jɔk, dämaran ni ber kɛ mal, min rɔɔdu lat nɛy. Gua, bi jɛ cäŋ dee lar ɔ ci lɔc tɛth kɛ nhiam. Ko ci mi ciɛ lɛ mɔ ciɛ lɛ kɛ ɛn ɔ bi interview bi ba jɛn first time. Ɛn ɔ ba interview ram. Bi ɔ jɛn mi kualɛ ni kä kuɛ tok. Thɛɛ ram ci mi cuɔ̱ŋ kɛn kɛ ɔ dee interview. Dɔ̱ŋ tëëk ram kui̱c ɛn ɔ wän. So dee a ŋa̱c kɛ jɔk dɛ. Ya, ko nɔnɔ ci lɔc tɛth ɛn ɛ wër kɛ wä nhiam rɛy lɔc. So ɛn gat kɛn mi lät caap kiɛ cikɛ caap kärɔ̱diɛn ŋuan kɛ lɔŋ tɛm madɛ. Diɛ wä jɛ thaŋkun, dɔ̱ŋ ŋäc kɛnɛ kä thaŋkun dɔ̱ŋ kui̱c kɛnɛ. Ya, ti kɛ lɔŋ ŋuan lɔŋ tɛm madɛ rɛy Gambɛl. But tɛ cɛn ti jiɛ Gambɛl. Ya. So ɛn ciötdɛ cɔalɛ Ruac Put Puk, jɛn ciöt in dap kɛ cɔalɛ Ruac Put Puk. But ciötdɛ mɛn kula ciöt comedian kä cɔalɛ Ji̱ Tut Channel. Wä mi ca kulɛ comedian Ji̱ Tut Channel. Yeah. So, ɛ jɛn my detail. Ɛ jɛn mɛn go̱o̱rä dɔ̱ŋ dee lat yɛ. Gua, thank you. Ci lɔ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ lat dan ci rɔɔdu lat kɛ jɛ, ca mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ji̱n ci comedy ci jɛ tok. Thank you kɛ ci cuɔ̱ŋ kɛɛl bä kɛ ta̱a̱ dan ci lat kɛ jɛ. Ɛ mi gɔaa mɛn go̱r kɔn ɛlɔ̱ŋ ɣöö banɛ dan luäk kam ni kɔn ŋi̱i̱cɛ jɛn dan di thi̱n. Gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ji̱n ram mi ci comedy cikɛ tok cä nyiŋ cä kɛ guic ɛnɔ. Tha̱a̱ŋdiɛn cɛn kɛ dee lat kɛ dualɛ kɛ latdiɛn. So ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn go̱r jɛ mɔn ɣöö dee ji̱ cɔl kɛ jɛ kɛ ca ji̱ bi cɔl baŋ ba ji̱ cɔl kɛ mɔn dan ɛ ŋi̱i̱ci. Ji̱ Tut, cɛ page mɛn cɛ lɛl Ji̱ Tut Fan ɛn dan. You know, cɛ wä thi̱n cɛ kɛ guic ɛmɛn comedy ni kɔn in pay release kiɛ tin pay thop rɛy jam. Kɛ comedy in ti gɔw ɛlɔ̱ŋ cɛ go̱r nɔ bɛ ji̱ cɔl, bi nɛy bi la rɔɔdu, you know, ɛn thiec in nhiam go̱r bɛ ji̱ thiec kɛ jɛ ɛn tämɛ. Kɛ cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci comedy in cɛ ka̱m raar kɛ lɛ ti gɔw. Kä dɔ̱ŋ ti nɛy kɔ̱kiɛn bä ti dɔ̱ŋ ba ji̱ guɔ̱r bä rɛy latdan dee di kiɛ lɛ jiɛn kɛɛl yɛn ɛ team dan lɛ kɛ ji̱ kɛɛl gua̱thdan ti thi̱n ɔ. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam kɛ nhiam rɛy ti̱ti̱ni. Ji̱n gɔ̱ri. Yeah, I'm a student. Gɔ̱rä. Guayɛ, ca mi gɔaa. Gua̱a̱th ɛmɛ thiec ɛ nhiam jɛnɛ. Ɛŋu mi jak ji̱ kä bi ji̱n ɛ comedian? Ɛŋu mi yɛr wi̱du kiɛ ɛŋu mi kɛɛt ji̱ kä bi ji̱n ram kɛl mi bi comedy bi ɛ la̱t, kiɛ bi go̱r nɔ ji̱n bi naath bikɛ la̱t ca̱a̱p, bikɛ nyuɔ̱th ca̱a̱p. Ɛŋa mi guuri mi ni ɛ la̱t? La ta̱a̱ŋdan ɛn lɛ rɔɔdɛ kɛ jɛ kɛ ji̱. Okay. So, ciɛ thiec ɛ gɔaa di jɛ cäŋ. Kɛ nhiam ni mi dap kɛ cuɛn ram mi di̱i̱t. Kan mi imagine wä di ɛn a comedian. Ya, tëëkɛ lɛr kä ti kɔŋ kä latdä ci ma comedian. Mi tuɔɔk kɛ wä bä ca bä kɛ lat. Tëëkɛ ti la tuɔɔk lɔcdɛ la ti cäŋ ruac niɛn kɔn ran tɛ dee duɔ dee lat. Lɔŋ da̱a̱ mi dee dɔl. So mëë ca guic ɣöö cɛn ben lan kɛ baŋ rɛy ruanyni bä lan kɛ baŋ. Just bä guic kɛ tin lial a lɛr rɛy nuɛrɛ. Ɛn ɣöö bä duɔr ba lat. Bä ŋun ma thi̱n mi bi raan gɛɛt. Tin tɛ dɔ̱ŋ dee comedy kɛl dee ku lat. Ɛ kui̱ kɛ go̱o̱r ni bɛ ram mi bɛ gɛɛt. Kɛ mi an lat ni ram mi dɔ̱ŋ ruanyni ni. Thɛl ram dɔ̱ŋ dee wä lɛ. But mi ca gol la rɛy jam ba gol te ram bi wä guic. Bɛ mɛn cɛ wä guic bɛ wä gɛɛt. So jɛn duɔ̱ɔ̱p cɛ rial kɛ wä bä comedy ni bä kɛ lat. Kä thɛl ram wä guɔ̱ɔ̱r ba cɛ design ni jɛ la ɛn, la ni jɛ la ɛn. Yeah, thɛl ram wä guɔ̱ɔ̱r. Kä comedian kɔn din te nhiam din wen tëëkɛ comedian ŋäci. Ti guic in ɣöö ci kɛn a tuɔk before you nɛy ti mɔ ci comedian ci kɛn kɛ lat. Kɛ ta̱a̱ dan in ci kulɛ nhɔk jɛn ɣöö bi comedy ni bikɛ lat yɛ. Yeah, tëëkɛ ni ti ci lan a wän, tëëkɛ ni ti ci comedy ni lan a wän. Misali ci kɛ gar cualɛ dollar system. Dollar system ɛn in ka guic. So kɛ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Nöŋ community wä bi lɔcdɛ bɛ tɛ, bi lo̱ckiɛn bikɛ tɛth. So mi dollar system mi ɛ duɔth cɛ lat. So bi ram mi dɔ̱ŋ bɛ wä guic dɔ̱ŋ ram mi gal ɔn ni wen, ban mi cɛ masi mi cɛ jek. Bi ram mi bi lɔcdɛ bɛ tɛth. Ti comedian ti ŋuan ti kɛ kɛn Jim Steve bɛ ni ŋa̱a̱n dhɔl diaal ti kɛn tɛth the bi comedian ni. Dhɔl tɔnɔ ca ku guic wä biɛn ran kɛ kɛ kɛɛl. Ya, bä mɛ lɛt kɛnɛ ba guɔ̱ɔ̱r cɛn bä lan mi dɔ̱diɛn jiɛŋ mi dɔ̱ŋ bi community bi ya bä lan bä cuth min ci kɛnɛ mɛ. Gɔaa, thank you, thank you. Ca mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ thiec rɛwdɛ min dee ji̱ thiec kɛ jɛ koc ji̱n a comedian mi lɛt comedy ɛn tämɛ jak lɔc naath jak jɛ kɛ ja tɛth. Ɛnɔ, kɛ lɛŋ ki cap tin kɔn ti lätdi, you know, ŋotdɛ kɛn lath kɛ video. La car nikɛ walɛ la gɔ̱r nikɛ kiɛ la nyin ji̱n kɛ wäär bikɛ ben kɛlɛ kä ji̱. Ɛ Kuoth la kak käm ji̱ mɔ kɛ wäär walɛ ji̱n la gɔ̱r nikɛ. Ɛnɔ. Yeah. DJ mi gua. So, comedian ni, ta̱a̱ latdä kɛ kɛ jɛ ciɛn a gɔ̱rä kɛ. Ya, ciɛn a gɔ̱rä kɛ la pek dɛ mi tëëk mi cä nɛn. Ala nɔ mi cä nɛn kɛ waŋdɛ. Ba ku cɛk kɛ nɛn gua ca nɛn kɛn. Cäŋ ta̱a̱ tɔ̱ɔ̱c kɛ bä. I̱ yɔ mi cä wi̱r ca duŋ wak buk wä ben. So tɔ̱tɔ̱n mi cik ben i̱ yɔ ba ku gɔ̱a̱r kɛ note phone kɛ la gɔ̱a̱r ni kɛ note phone. Ya. La ben kɛn, la ben kɛn. Alo ji̱n ɛ te cia cak ni kɛ bi nyuur bi kɛ cak la nɛn ni mi nɛn. No, no, no. Okay. Pek dɔ mi ca nɛn, pek dɔ mi ca nɛn ba ku lan ni ŋuɔm. Tëë mi cä ji̱ nɛn thi̱n gua̱th ran ci rɔɔdɛ moc kɛ ji̱ nɛn ji̱ mi thiäŋ nɛ kɛ bieyni walɛ kɛ ŋuni lath ji̱ ri mɔ kɛ comedy dan. Diɛw jɛ, network dɛ gua̱a̱th tëë thi̱n thɔŋ mi, diɛw jɛ, bɛ cɛ math, kiɛ ba ben kä kɔn. Ji̱ Tut jɛn a comedian, cä comedy ni kɛ cä kɛ guic, tëë comedy ni ti gɔw, ti cɛ ka̱m raar, ti cä guic kä pecdɛ. Gua̱a̱th ɛ wä kɔn kɛ mi lip kɔn ɛmɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t dee jiök ɛn ɣöö ji̱n, ɛŋu ci live video mɛ, ɛŋu ci jɛ share ɔ kɛ ni tin kɔ̱kiɛn. Kɛ share kä social media kiɛ ji̱n bä, kuɛ like kiɛ kä ku comment, kiɛ tin kɔn in gui̱ci ɛn ɣöö deri lat, ɛnɔ, mini kɛ lat. Go̱r ɛn ɣöö mini cuɔ̱ŋ kɛɛl, kɛ comedian tin kɔn ti la comedian in Nuɛri, kɛ ɣöö lät tin kɔn in lät kɛn kɛ lät ti gɔw ɛlɔ̱ŋ ti naŋ kɛ community naŋ jɛ nhiam. Ji̱ Tut jɛn cɛ lät ti ŋuan lo̱ŋ kä Gambela cɛ kɛ lat, ti ŋa̱cä, kɛ ɣöö jɛn, gat kɛl kä Gambela mi lät. Ɛnɔ, mi lɛ yɛn a liŋ ɛn ɣöö tëë gat lät kä Gambela, jɛn ram kɛl mi lät, ɛnɔ, kä lät ɛ comedian kɛn wen, mɛn mi cɛ wä gua̱th dan tëë thi̱n ɔnɔ. Jɛn cɛ lät, kɛ lät ɛ kɔn la lat kɛ lät teni kä Gambela, gan mi bumbum, kɛn wä kä comedy, kiɛ kɛn ɛ cap ti kɛn ɛ video ni kɛ, kɛn ɛ lat. Gua̱a̱th ɛmɛ lip kɔnɛ, ko kua jɛ gua̱a̱th tam bɛ ben kɛ jɛ munduni ɔ canɛ jɛ lip, diɛw jɛ, rialɛ network dɛ kɛn tämɛ, ko bɛ wä kɛ, bɛ ben kɛ kɔn kɛɛl nyɔk, kɛ ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ dee kɔn ruanyɛ dee kɔn kɛ nyuak a jɛ kɛɛl. Ŋuɔt ti kɔn kɛ thi̱ny ti go̱r kɔn bi kɔn ti kɛ jɛ, kä ɣöö bɛ kɔn guɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ. You know. Jathin bɛ bɛ rɛc ɛn tämɛ. Kam wä kɔn kɛ mi lip kɔn ɛmɛni. Ti kɔn kɛ comedian ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, ti jakä lɔc Nuɛri kɛ tɛth. Ɛnɔ. Jakä lɔc Nuɛri kɛ tɛth kɛ dee nɛ ti ŋuan dee kɛn tekɛ, ti ŋuan dee kɛn kɛ la. La, being a comedian, ci mi thiak thiak. Jɛn go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi raan, bɛ ŋiɛthɛ bɛ jɛ yi̱k rialikä. Kɛ ɣöö kɛn ca̱a̱p ɛ tɔ̱ kɛ ca̱a̱p ti, bi ben jek kiɛ bi nɛn kä na kiɛ dɔ̱ŋ gua̱thdan pi̱i̱th thi̱n, dɔ̱ŋ tëëkɛ ji̱ ca̱a̱p ti ci jek ɛn gua̱a̱th ɛmɔ deri ca̱a̱pkiɛn deri kɛ dɔp. A jɛ la kula lar kɛ mɛ ŋakni mëëdan i̱ ŋotdɛ kuɛ a jɛn ɛ gua̱n ca̱a̱pni la ruacni ti gɔw la ka latdɛ kiɛ la ca̱a̱p la ka lätdɛ kuri̱cnikɛ. A ɣöö jɛn cɛ pi̱i̱th, kun nɛɛni mɔ, kun nɛɛni ti la nɔŋni ɣöö bi na ruac lat kɛ lɛɛŋ kɛ ɣöö ti̱ti̱ tuɔɔk gua̱thdan lat kɛ lɛɛŋ thi̱n. Ŋäc kɔn lɛɛŋ lat kɛ leet, you know, lat kɛ ca̱p ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö rɛy Nuɛri. Kɛn gaat Nuɛri ti ŋuan tin pi̱i̱th dee wec, riwdiɛn ŋäc kɛn ca̱p kiɛ ŋäc kɛn lɛɛŋ tin kɔn ti la bi. Ɛn tämɛ kɛ jɛn tam technology kɛnɛ mɛ ci run nɛn ti ŋuan lo̱ŋ, ci kɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö bi kɛn ɛ ji̱ camni, kɛn ɣöö bi kɛn ti lät ti ŋuan lo̱ŋ tin kɔn lat kɛ ŋuɛ̈ni bi kɛn kä lat. Ɛn ɣöö bi ca bi kɛ lat kɛ jɛn tam technology kɛnɛ mɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ko ɛn tam technology kɛnɛ mɛ, mi ca ji̱ guɔ̱ɔ̱r ɛna ɛn gua̱a̱th mɔ ji̱n, bi ti kɛ follower ti ŋuan kä bi yio̱w bä bi kɛ make kä social media. Ɛ jɛn mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee na cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ kɛnɛ tin kɔn ti lat kɛ comedy ni, ko kɛl mi gɔaa mi luäkɛ gua̱a̱thɛ daan ɛn lät kɛn nyiŋkiɛn thi̱n kä bɛ kɛ moc bä kɛ pɛl mi di̱i̱t bä, bikɛ wee wä nhiam rɛydɛ. Jɛn guiɛn mɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn tämɛ ti kɔn kɛ comedian ti ŋuan lo̱ŋ, stand up comedy ni jaathin ɛ ti kɔn la ruacni kɛ nhiam nath, kɛ la ji̱ cam ni tɔ̱tɔ̱ ti kɛ thi̱n, kɛnɛ tɔ̱, kɛnɛ ti mɔ ci raan nhɔkni jɛn ɣöö bɛ lɛt, kä bɛ naath bɛ lɔcdiɛn bɛ kɛ jakä jaat tɛth kɛ kɛn lɛ̈ɛ̈ŋ tɔ̱tɔ̱ni. Kɛn lɛ̈ɛ̈ŋ tin kɔn nuŋ kɛ gaat kɔn, kɛ lɛ̈ɛ̈ŋ ti gɔw ti dee kɔn kɛ guɔ̱ɔ̱r kä dee kɔn kɛ support thi̱n. Canɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl kɛ bi kɔn YouTube ni kiɛn bi kɔn kɛ subscribe, ɛnɔnɔ. Ɛn ram a pay ni ruacɛ kɛ ɣöö ci network da cɛ rɔɔdɛ ŋo̱o̱k gua̱a̱th ɛmɛ. Ji̱n mi ŋi̱i̱c jɛn ɣöö ji̱n ram mi guurä gua̱a̱th ɛmɛ dee jiök ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kä YouTube channel. Bä link dɛ bä jɛ lath piny gua̱a̱th ɛmɔ kä video description kɛ ɣöö bia jɛ wä guɔ̱ɔ̱r. Guayɛ, ɛn gua̱a̱th ɛmɔ jɛn gua̱a̱th dan bi video cuɔ̱ŋ thi̱n bä jɛ go̱r ɛn ɣöö bä jɛ nyɔk kɛ mi go̱o̱rɛ jɛ kɛ ɣöö dee kɔn bi la riet ti kɔ̱kiɛn tëë ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ci ti ka̱n ni thiec kɛ gua̱a̱th ɛmɛ ti cä rialikä ti dee thiec kɛ kɛ duŋni ɣöö network gua̱a̱th dan tëë thi̱n, network dee kuiyɛ, diɛw jɛ dɔ̱ŋ ci jɛn ci network rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ jɛ mɔ. Ɛn bia tekɛ mal cu jɛ pär jɛn ɣöö bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuer Online TV kä bi ruacni diaal kɔn la nöŋ kä Nuer Online TV ce̱tkɛ news ni, bi ka liŋi wɛn ɛmɛ. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye.